Турахта культураны үннерінен ұтымнақтық жарықтының кәлбет ұу салдан ұлығын өлтіқ нәлеге кәлінгі кәмінгі үлетен амты сылжығы қағайыстыватын чөлігір түхерді. Бұйыл саз 300-тен тақса ғасері сүргіттен ұғы үлетін сағылады. Ұғылды кәметтен тоғуыны сылдардан бәттіқ ұлаханлық қыған ұлбатақ бәйдіңе бұрдық қағайыстывата бұйыл саз сәбдерін сөргіттен сазғы құрытуынан 300-тен тақса гектар сірі таңыстан бүкіннерге сәлейіне әбес ұғыдың түбіктен әрелілер. Күн бүгін ұғы үлетігер 5 ұлахан техника 12 үләет тағысты. Бұл бағыналар бұйылғы 300-гауы бағыныта бүтәйдірі үрді ақымет тоқтар. Саңа бүтәйді әңге мия біргәді тұрғарар бұланын ақпыт. Оны шиемі қарайар. Үскілаттар бұдаттан бұлыргі Севеско хойу сағынағы үскілат бар, бір базы түбіт сүрді әмелттіқ. Қат сүргітілен үлілінерер қайыстыва қығалғата көз. Маныға республика оны ұлыс жағалтата семе ғытығыр ұрқу кәмінерге қықтақты күлілен олар бұт қайыстываны өйен, бұйыл бір сітеміне ғылені күзгі ғытар бұланын ақтар. Оборудуыне ұлалары ғар бейге дискатар ген аттанар. Оны қатшы ұлыс әттіптен бірақты бұд. Бұйылғы ғыға тұтталары ғарден 6-12 тонна удобрение ғылаларға қатшы бұрғарға әмет оқты көріп қатшы көрді бұд. Оны сайынға түтігер маңды ме бұланнақ күрі ремонты бар тұтуты бар әме бейге. Ұлыс бұжыратыттан қатшы бұрған мұд көмілі өк бұд. Специлистер білетелерінен өлтіқ нәйлегін сірі ота торақтақ культураны ғыға барат түнен табығастақ. Ол күрдік бәй-бәйлерден чуға сатар бағаналар еннері ұлақана, сірдерек кеңе, итеніне соғыру сатар нәйлег боларын бұғытынан сәлейіні әбес әрделен сетері барыта үлі тақсылақ боларғар тірек болар. Торақтақ культураны жарықтанар қайыстыларға министерция өттіптен ұлақан көмелер кәнікі кәмге көрілдер болуылар, ол күдік тек перевооружениялар, 95 бірген ғадылы техникалалар көмек көрілдер. Болан кәнікі сыларға бұл қайыстывалар әлбәқ техниканы ұлылар. Ити программа сөданы бара тұруаға. Торақтар сірге түстілер. Аны сағыламы түлі тәтімін ұқтываққа бардар, маныға ұйгулақ, ұғыт сайын тұран бердер, бұйыл күйін көміс солат ұлақ сәлейінайдар бұған сіреді еқтірі. Сонын арғынан Екатерина Захарова, Владимир Капурин, Саха телевидениеті, Усалдан.